Arigato. That's all the Japanese that I had. So good morning, everyone. As Yosuke mentioned, my name is Alejandro. I'm from Buenos Aires, Argentina. And I'm really excited to be talking with you about the last things that I have been learning. こんにちは。アルゼンチンのアレハンドロオビエロ、すみません。オビエロさんがすみません。最近も勉強とかやったことについてを喋りたいです。Alright. So you can find me on Twitter, GitHub under that handle. Please note that the first O is an actual zero. And you can follow the slides and find all the resources that I use to make this presentation under that link. この URL で今スライドをこれからもレフェレンスとして使える。で、アウイエロさんの Twitter ハンドルと GitHub ハンドルを使って彼をフォローできる。最初の文字はA0、O じゃなくて A0 です。So before we continue with the talk, I wanted to spend a little time to say why I think you should care about this topic as I do. So I think having an understanding about the optimizations that take place in your JavaScript programs will give you a unique perspective when measuring performance. どうしてあなたたちそのテーマに意識を持っているのがいいかについてをちょっと話したいです。JavaScript エンジンの後ろのことがどういうふうに動いているか分かると、あなたたちのソフトもクオリティアップできるから、このテーマは大切だと思っています。So yeah, I started my path going through studying the history of JavaScript engines and found that things have changed since 2006. Before that time, JavaScript engines were fairly straightforward. 私はこのテーマを勉強するためにはJavaScript エンジンについて調べました。2006年からは JavaScript エンジンはだいぶ変わりましたのを見つかりました。で、それについて今日喋ります。Now, I have to mention that that's not a stick going out of my head. It's an actual roadway, right? イラストレーションで分かりやすいかもしれない、分かりにくいかもしれないんですけど、それは棒じゃなくて道ですね。Come on, Mari. I will have to redo this slide later. 後でレビューします。So, yeah, JavaScript engines will first grab your source code and will transform that into an abstract syntax tree, right? Or AST for short. 2006年エンジンはソースツリーをパースしてそれを AST シンタックスツリーに変更しました。So an AST will omit comments, tabs, parentheses, semicolons, and so on. All the things that are part of the syntax and will represent expressions and blocks as nodes in a tree structure. そうハイフンプレイスなどをパースしてそれをツリーでメモリの中で保存して使っています。So the next step needed for the engine is to grab that AST and transform that into bytecode, which is called as an intermediate representation. そしてそのメモリーを使ってそのツリーをバイトコードに変更するのが必要でした。そのバイトコードレプレゼンテーション、それはバイトレプレゼンテーション。Bytecode can be described as a well-defined set of instructions, and it can also be considered as a portable representation, since the instructions will not change from different CPU architectures. バイトコードはCPU アーキテクチャと関係ないストラクチャーです。
ちゃんと決まってるストラクチャーだから、いろいろなターゲットで呼ぶっていうストラクチャーです。On the other hand, machine code or native code will be architecture specific, that meaning that for the same lines of JavaScript, its machine code will vary from a desktop to a mobile CPU. マシンコバイトコードはマシンコードと比べられるんです。マシンコードはCPU とかオペレーティングシステムによって変わる。でもバイトコードは変わる。So the final step needed is what I call here on the top right as an execution phase. And it's, go ahead. 右上にはエクセキューションフェースはこのバイトコードからマシンコードのことです。Which is often considered as a really big switch statement that for each instruction will jump to the portion of code that implements its logic. 大きなスイッチステートメントでそれぞれのバイトコードをマシン言語に変更してます。So like in most high-level languages, JavaScript core will not deal with memory allocations explicitly. You don't have malloc or you don't have free, as in other languages like C. You can create objects, and all those objects will be allocated internally by the engine. C と違ってマロックとかフリーみたいなことじゃなくて、すべてのメモリーはダイナミックでアサインされてます。So there are different strategies to implement garbage collectors. We said that so in JavaScript you will not deal with memory allocations explicitly. You can create objects, and those objects can also be in references. To recover those precious bits of memory, you will need a garbage collector. ガーベージそのダイナミックメモリーをちゃんと動くためにはガーベージコレクターがいります。そのガーベージコレクターはいくつかのストラテジーが使われています。And there are different ways to implement garbage collectors. We will leave those details for later. 今のところはガーベージコレクターの違いについてはまた喋れない。後でもうちょっとメモしてください。Oh, let me check the images. So, スライドが表示されなくなった。let's see. Yeah. There you go. Yeah, right. Great. So it turns out this setup is what is called an interpreter is considerably slow, whereas the slow means comparing its performance to the performance of our C or C++ program after all the optimizations are applied. このコードはこのストラクチャーはインタープレーターと言われています。インタープレーターはC とかネイティブコードと比べてめちゃくちゃ遅いですね。すべてをできるだけオプティマイズしても遅いです。So a group of brilliant people worked on improvements over this architecture for Fortran, Self, and Smalltalk runtimes. Fortran, Self, Self と and Smalltalk. セルフとスモートークの言語で頭がいい人がそのアーキテクチャを改善しました。And they came up with this concept of adaptive optimization, which is the idea of identifying the pieces of your program that are executed too often and to compile them in runtime. Hence the name just-in-time compiler. よく動いてるコードを
ネイティブコードにコンパイルするのステップを追加しました。それはJIT、Just in Time、その時のコンパイラーです。So after compilation, the engine wouldn't have any overhead for running several times that function, right? Well, with just the interpreter, you will have to jump from the bytecode instructions to the portion of the code each time you are executing them. カンズは何回も動かすときではネイティブスピードで動いてるからすごく速くなりました。So this approach is also a great opportunity to apply optimistic optimizations in JavaScript, for example. この Yeah. このアプローチでJavaScript でもパフォーマンス改善ができるって意識が生まれました。Like collecting type information, collecting information about the context of a function call could open the possibilities for type specializing optimizations. 変数のタイプをメモするのおかげでパフォーマンスはさらにアップできるのことが分かるようになりました。So JavaScript engines try to optimize two really important things. One, object allocation, and the other one, property access. For object allocation, we have what it's called hidden classes, which is helpful for the engine to know which objects share a similar structure, so they can create them faster and have a smaller memory footprint. Object allocation and property access. オブジェクトアロケーションとかオブジェクトを作るとプロパティアクセス、プロパティ変更するについてのすごくを改善するためにはすごく頑張りました。プロパティオブジェクトアクセスはヒデンクラスという新しいコンセプトを開発して、それでいいことが思われました。And on the other hand, for property access, we have inline caches, or ICs for short. So inline caches are a way to save a fast path for accessing the property. The first time it will use the slow path, but will record each step needed to get the property. プロパティをアクセスするためには、アクセスカッシュを使い始めました。そのアクセスカッシュはどうやってどこにそのプロパティが保存するのをメモして、で次のアクセスでそのパス同じパスを早くフォローできるようにキャッシュから読んですぐ使えるようになりました。Be aware that some features of JavaScript will inhibit type specializing optimizations, like the eval function, the with operator, and try-catch blocks. いくつかの JavaScript 言語のフィーチャーはタイプオプティミゼーションに関して問題になっています。それはeval which とtry-catch です。So, the basis for most engines that we are going to see, it's an interpreter, what we had on the previous slides, and two compilers. One that optimizes compilation time on the left, and another one on the right that optimizes execution time. これからのコンパイラーについて喋るときにはこのパターンがあるんですね。一つのはオプティマイズなしのコンパイラーで、一つはオプティマイズすごくあるコンパイラーですね。両方ともは同じシステムで動いています。So the optimizing compiler, or the one that optimizes execution time, will highly depend on the information gathered from the rest of the system. オプティマイズングコンパイラーはすべての残りのシステム、つまりオプティマイズングコンパイラーから
の集めたデータをすごく使ってる。そのデータがないと動く。The other one, the unoptimizing compiler, will create inline caches and will help collect type information. そのアノプティマイズコンパイラーは集まっているデータはインラインキャッシュとタイプインフォメーションを保存されています。So type changes in the code could trigger the type specializing compiler, which is the one on the right, to compile several times. And after an excessive amount of type changes, the engine could desist and eventually mark the code as non-optimizable. タイプがアノプティマイズコンパイラーでタイプが変わったらさらにオプティマイズのコンパイラーが移動してます。でそれは数回行ったらJavaScript エンジンはこのコードブロックがオプティマイズできないよって意見がフラグをつけて遅くなります。So let's switch to a real-world architecture and let's talk about SpiderMonkey, the engine that powers Firefox. リアルライフの例を出すとFirefox のスパイダーマンキーエンジンについて喋ります。So on the top we have an interpreter, as we said before. Now inside that box we have the both parsing phase and execution phase for simplicity. 上はインタープレーターでパーシングとエクセキューションパーシングとエクセキューションフェースはこのインタープレーターのボックスの中で動いてます。So SpiderMonkey will count with an interpreter and two compilers, right? Baseline chip and IMonkey, which is both unoptimizing compiler and optimizing compiler respectively. インタープレーターの中で一つのコンパイラーが入ってて、その上でベースラインジャスティンタイムコンパイラーと IMonkey があります。それぞれのコンパイラーはタイプのデータとそのタイプコードインフォがあるかどうかについて決まる。So the first time SpiderMonkey runs your code, it will transform that into bytecode and will run that without any compilation. 初めてスパイダーマンキーがあなたのコードを見つかったらそれをただのバイトコードに変更して動かしてます。After a certain amount of times a function is executed, the engine will mark that as candidate for optimization. 関数が数回移動したらその関数をこれからオプティマイズしてくださいのフラグをつけてます。And we'll grab the bytecode plus any other information the interpreter could gather, and we'll compile that as fast as possible to machine code. その次のステップでインタープレーターが見つかったデータ、つまりタイプとそれ以上のフラグを使ってできるだけ早くをネイティブコードにコンパイルしてます。After the function is called another 100 times, 1,000 times, let's say, the system will mark that as candidate for really, really good optimization, and that's when IMonkey kicks in. 同じ関数はさらに数百回、数千回を動かした後はスーパーオプティマイゼーションのフラグをつけて、その時からはIMonkeyが動いてます。IMonkey will grab the bytecode plus the type information that the engine gathered and will compile that to machine code again. IMonkey は同じようにバイトコードとタイプインフォを使って、その上にJIT が集めたデータを使ってさらにオプティマイゼーションについてを頑張っています。One interesting thing about SpiderMonkey is that the code generated from IMonkey will not bail out to the interpreter. Instead, will bail out to the baseline chip. そう、ベイルアウトってなんかちゃんと動いてない場合は、IMonkey は
インタープレーターの方にバックアップに行かなくて問題のある場合はJIT コードを使ってます。As we did saw that happen on the previous example, both compilers generally bails out to the interpreter. 前のパターンとかこのコンセプトの中で普段はそれぞれのコンパイラーはインタープレーターにフォールバックしてます。And that's another one, another key concept of adaptive optimization, being able to de-optimize whenever you need to. It's very important. 問題の場合でディオプティマイズするのがすごく大事な問題です。大事なところです。すべてのコンパイラー。Let's switch to Chakra Core, which also have a similar architecture to SpiderMonkey. そしてチャクラコーについて喋ります。スパイダーマンキーとよく似てます。It will have an interpreter and two compilers, simple sheet and full sheet. チャクラコーの中で同じように2つのコンパイラーが入っています。1つのはシンプル JIT、そしてもう1つのはフル JIT。In this case, you can see that both compilers with the arrows are bailing out to the interpreter. このところでは両方とものコンパイラーはフォールバックとしてをインタープレーターを使っています。One interesting thing about Chakra is that it can fire additional threads to compile or to run the garbage collection. チャクラの面白いところはスレッドベースでガーベッジコレクターが動いてます。Let's switch to V8, the engine for Node, Chrome, and Chromium. It has recently switched to a 4-tiered architecture. V8、node.js の JavaScript エンジンは最近、4つの部分のエンジンに変更しました。So the top left corner will have the unoptimizing compiler. Sorry, the bottom. Bottom right, you have two different optimizing compilers, Crankshaft and Turbofan. 左下はノンオプティマイゼーションコンパイラーフルコード圏があります。そして2つのトゥーボファンとクランクシャフトのオプティマイゼーションコンパイラーがあります。So the optimizing compilers are competing between them. The Turbofan being the newest and the one that will target new JavaScript features like ES 2015, 2016 and so on. トゥルボファンは新しいエンジンです。一番新しいエンジンです。新しいECMAScript 言語のコードをその中で動いています。クランクシャフトとコンペしてます。どっちが早い？ I know they are planning to deprecate eventually Crankshaft and full code gen compilers. いつかはクランクシャフトをディプリケートしようと思ってます。アノプティマイズコンパイラーも使えなくなるかもしれない。So JavaScript Core, the engine that powers Safari, has also a similar architecture, 4 tiers. JavaScript Core、Safari のJavaScript エンジンも4つのティアがあります。So it also has an interpreter on the center, compiler, an optimizing compiler, and on the right, two optimizing ones, BFG and FTL. 左からただのインタープレーターで1つのコンパイラーと2つのハイレベルコンパイラーでデータ DFG と FTL コンパイラーです。You can see one item inside FTL, which is LLVM, another compiler which they are using as backend. The interesting part about LLVM is that you can it also have use cases outside JavaScript core. LLVM は気になってください。LLVM は
さらに別のコンパイラーで、すごく面白いプロジェクトです。JavaScript 以外にもいくつかの使い方法があります。So, we recently talked about the architecture for these engines. Let's talk about what optimizations they are all applying. オプティマイゼーションについてもうちょっと喋りたいです。Imagine a for loop, right? A regular for loop with an expression inside the loop. これはただのフォーループです。その中で一つのエクスプレッションを書きます。Now, if the expression is constant, if it doesn't change for every loop iteration, one reasonable improvement could be just hoist that out of the loop, right? And reference that with a variable. 一つのエクスプレッションはその中で変わらない場合は、そのエクスプレッションをループから外して外で動かすのが一つのオプティマイゼーションです。All these engines are applying internally this optimization, and it's called loop invariant code motion. ループインバリアンコードモーションというオプティマイゼーションは全てのコンパイラーで入っています。Another use case for this would be the normal dot length for arrays, where those were usually recommended to hoist that outside the loop. That's not that doesn't apply anymore. よくあるコードパターンでアレドとレンスのことを外に出してくださいとみたいなことがあったんですけど、このオプティマイゼーションでそれが必要じゃなくなった。So another optimization that the engine could have is function inline. Let's say you have a for loop, again simple loop with a function call inside the body. もう一つのオプティマイゼーションはファンクションインラインです。この例でループの中で別のファンクションを呼んでます。Now, if some conditions applied for the function, the engine will grab its body and will paste that directly inside the loop. オプティマイゼーションでこの結果をカルクレートしてもし変わらなかった場合はそのままにスタティックコンテンツとして入れます。スタティックじゃない場合はコードを関数読まなくてそのままにオペレーションをフォーループの中で移動してます。Now, you might be wondering why it should be faster since it's the same code. In low-level programming languages like assembly, each function call would end up in a context switch. Right after the function call, we'll have to save the context, and right before returning from that call, we'll have to resume the previous context too. どうしてそれ早いかみたいな質問がみんな考えてるでしょうか。で実はローレベルの方で関数を読むとコンテクストスイッチが行っています。そのコンテクストスイッチで新しいコンテクストを作って関数が終わってからコンテクストを捨てないといけないからそれはすごくパフォーマンスを使っています。So, another optimization could be, imagine you have an expression, any expression you want. As long as it doesn't have any side effect, it could be just deleted without doing anything at all. もう一つの例ですけど、例えばあなたは何も変更がないコードがあったら、そのコードは捨ててもいいでしょう。Now, this is not strictly related to for loops. It could be also part of a function, and that could also be deleted if you don't use the expression. If you declare a variable, I don't use it. それは for loop とは特に関係ないです。どこかにエフェクトのないコードがあったら、例えば使われてない変数とか、使われてない関数とか関数の中で何も変更が行ってないコードがあったら、それは自動に捨てても問題ないです。We talked about different ways unimplemented garbage collection.
we have a table here comparing all the browsers that we mentioned before. それぞれの違いがありますので、ここでテーブルで表示しています。So generational garbage collectors will assume that young objects are more likely to die than old objects. ジェネレーションのあるガーベージコレクションは若いのがThe young ones. 古いオブジェクトは死ぬのがこれからずっと先ですけど、若いオブジェクトの方が死にやすいと思って考えています。So the mark and sweep tells you how many phases are they having on the implementation. The options are mark and sweep or copying. ジェネレーショナルでどれぐらい使われているのがカウンターを持ってて、そのカウンターで捨てるかどうかを決まっています。They could also be precise or conservative ones. The precise garbage collectors can identify all the references, and conservative ones will look at memory patterns to identify references. プリサイズのはすべてのレフェレンスをメモしてます。コンサバティブはレフェレンスをゲスして別のアルゴリズムで探してます。So incremental GCs will interleave their work with the work from the main program. In theory, producing shorter pauses. インクリメンタルでは小さなポーズが入ってるから理論的には早いはずです。On the contrary, a stop-the-world strategy will halt the execution of the main program until a full collection is done. 他のアプローチではガーベッジコレクターが JavaScript エンジンをすべてフォルトしてます。だからそれはもちろんスターターとか別のエフェクトがあります。Well, now they are all using an interpreter. They are all open source, and they differ slightly on how many compilers all these engines they have. すべてのエンジンはインタープレーターがある。すべてのエンジンはオープンソースで良くなりました。Again, on this link you can find all the resources, details. If you're interested in the specific part, there are a lot of papers on there. ここで全ての情報、全てのスライドを集めてます。そして論文とか、それ以上のデータもリンク貼ってありますから、もっと知りたい場合はぜひ読んでみてください。That's it. Thank you very much. Thank you, Martin.